Namaste and good morning to you all. आज मैले गाजर को हलवा बनाउन ट्राई गर्नेवाला छु. This is my first time बनाएको. I hope it's going to be good. त्यसको लागि मैले इन्ग्रेडियन्ट्सहरु सबै जम्मा गरिसकेँ. For example, I want to show you dry fruitsहरु भयो. Dry fruits, then after a bottle of ghee, अनि दूध, अनि त्यसपछि मेन इन्ग्रेडियन्ट गाजर जुन चाहिँ मैले हिजो नि ल्याएर सबै कुरा तयार गरिसकेँ. मेरो भाँडाहरु पनि तयार छ. माई किचन इज रेडी. अनि अब यसलाई म कसरी प्रोसेस गर्ने स्टार्ट त ग्रेडिङबाटै स्टार्ट गर्ने हो. लेट मी स्टार्ट मेकिङ गाजरको हलवा एन्ड लेट्स होप इट्स गोना बी भेरी गुड. ओके, अब गाजरलाई ग्रेडिङ गर्नलाई आई हेभ गट दिस. अब यो अलिकति म्यानुअल वर्क छ. आई स्टार्ट डुइङ दिस. अनि अलिकति बिचमा गएर आई स्टार्ट रेकर्डिङ द भिडियो अगेन. यसलाई मैले दुईटा ग्रेडिङ साइजमा गरेको छु. एउटा चाहिँ सानोबाट 75% अनि अर्को चाहिँ ठुलोबाट 25%, सो द्याट त्यो साइज पनि मिक्स हुन्छ. एन्ड त्यसले टेक्स्चरमा चाहिँ अलि डिफ्रेन्स ल्याउँछ. युल ह्याभ मोर बेटर टेक्स्चर विथ द्याट. And you need to be very careful while doing this manually, grading गर्दाखेरि किनभने you might hurt your fingers. यो धेरै सानोसम्म नगर्नु. What you can do is यो यति सानो भएपछि you can use this in many ways. अरू भेजिटेबलमा पकाउँदा पनि हुन्छ. Or you can like just have it. There you go. Okay, gajar grade गर्न सिद्धियो मेरो. I have done this much. I think it should be enough. मलाई एक हप्ताको लागि डेजर्ट a very tasty snacks को लागि पुग्छ होला. And this is also my being the first time एकैचोटि धेरै नबनाउँ होला भनेर यति बनाउँछु आज. तपाईँको ड्राई फ्रुट्सहरु वाट एभर यु आर युजिङ त्यसलाई चाहिँ सानो चङ्कमा काट्न इट्स मोर इम्पोर्टेन्ट. त्यसलाई अलि सानो सानो गरौँ होला. फर इक्जाम्पल आइ एम गोना कट दिस इन्टु हाफ. यस्तो. Though this is a time consuming a tedious work, it will take some time. So म यो सबै काटिसकेपछि I am going to show you the video again. Okay, I am almost done here. यसलाई चाहिँ यो सबै नट्सहरुलाई चाहिँ एउटै साइजमा तपाईले काट्ने अथवा ब्रेक गर्नलाई इट्स इम्पोर्टेन्ट. किनभने यसलाई चाहिँ तपाईको भोलि पाकिसकेपछि हेर्दाखेरि पनि राम्रो देखिन्छ अनि इभनली डिस्ट्रिब्युट पनि हुन्छ हलुवामा. सो अलिकति टाइम लागे पनि यसलाई प्रपरली टाइम दिएर तपाईले इक्वल साइजमा उ गर्नु होला. फर एक्जाम्पल आई हेभ डन दिस. आई एम अलमोस्ट डन. So it's basically ready. I don't need to break this. So now my next step is going to be more nuts like पहिला चाहिँ घिउमा अलिकति भुट्छु. Let's say for about 2 minutes जति चाहिँ भुटेर साइडमा राख्छु म. अब भुटेपछि यसको चाहिँ हल्का रङ चेन्ज हुन्छ. Like this. हल्का गाढा रङ भएपछि then this is done. Switch it off. गाजरको हलुवा पकाउन स्टार्ट गरौँ. कराई तताएको छु मैले. It's already heated, preheat गरिसकेको छु. Now I'm going to put some more ghee. अब यो यसमा चाहिँ I'm going to fry अघिको ग्रेट गरेको गाजरलाई चाहिँ यसमा 2 चम्चा जति I'm putting in here, not much. अघि जुन चाहिँ हामीले ग्रेट गरेको थियौँ यसलाई I'm going to cook this
for about let's say 20 minutes. चलाको बिचमा चलाउँदै गरेर 20 minutes जति कुक गरेपछि then after I'm going to put the milk and the nuts that I have already prepared. So let this heat. Now this is already heated. It's like this contains a lot of like liquid, a lot of water in it. So let's squeeze garera. Let me squeeze. Then I'll like. Proper mix it's very important to mix it like thoroughly. And what I'm going to do with the juice is I don't want to waste any food. कसैले कुनै पनि खानेकुराहरू वेस्ट गर्न हुँदैन जस्तो लाग्छ मलाई. So I'm going to like just चिया चाल्नीले चालेर I have a juice and I can drink this. This is like hygienic. This is good for health and it's going to taste good. 20 minutes भएको छैन तर यसको चाहिँ कलरहरू चेन्ज भइरहेछ अनि त्यो क्वान्टिटी चाहिँ घट्दै जान्छ अघि राखेको भन्दा. यसको जति पनि पानीहरू छ त्यो चाहिँ द्याट विल इभ्यापोरेट क्वान्टिटी पनि घट्छ. आई एम गोइङ टु डु दिस फर अनदर 10 minutes देन आई एम गोइङ कम ब्याक. अब यो अलमोस्ट फ्राइड भइसकेको छ. मैले नाउ आई निड टु पुट अब दुध हाल्ने टाइम भयो यसमा. आई एम युजिङ डिडिसीको मिल्क. इट्स अ फ्याटी मिल्क, fat content water. I'm going to put this. So now after putting that, let's stir continue. So I'm going to cook this again for another 15 minutes. 15 minutes अझ पकाउँछु. अब after like 10 minutes यो अलिकति सुकिसकेको छ. अब मैले यसमा अघि काटेको नट्सहरू I'm going to pour this. Okay. यसलाई मजाले स्टर गरौँ. Okay. अब यसलाई I'm going to cook this for another 15 minutes. Now it's looking like this. अब यसलाई छोपेर अर्को 15 मिनट अझ पकाउँछु अझ ड्राई गर्नलाई. 15 minutes I'm going to check. It's still cooking. अलिकति यसलाई स्टर गरेर I'm going to leave it for another 10 minutes. अलि आगो सानो गरेर अनि in fact I forgot to mention one thing. If you want to add some sugar, अघि मैले त्यो नट्स हाल्दाखेरि त्यति बेला नि तपाईले सुगर युज गर्दा पनि हुन्छ. But I am not a big fan of sugar. त्यही भएर मैले चिनी हालेको छैन. चिनी नखानेहरूले you can use stevia को leavesहरू युज गर्दा पनि हुन्छ, which is very healthy and very nice. So I'm going to leave this for another 10 minutes. Now it's almost ready. अर्को 10 मिनट पछि it almost took me 45-50 minutes to cook this. अब it looks like this. Dry छ. कतिको ड्राई बनाउने it depends on your own choice. यसलाई अझ ड्राई बनाउने कि अलिकति अझ चाहिँ कम ड्राई गर्ने कि हैन. That depends on your choice. So now I'm going to stop cooking and I'm going to let it be for like another 10-15 minutes before I try it on. Okay, now is the time I'm going to taste some. It's ready. I hope it's good. Hello there. There's likely to be a few more heavy thundery showers arriving across South Asia over the coming few days. The main focus of those recently has been across the northeastern states of India and into Bangladesh, and that's where again on Thursday. Well guys, it's ready, all ready. Let me now give it a taste. Excellent, hermoso, querena.
It's melting in my mouth. It's very nice, very beautiful. अनि on top गाजरको हलुवा सित मेरो धेरै चाहिँ यादहरू जुडेको छ and good days of life and which I'll always preserve. It has become a very tasty dish, so you should try to make this at home and try it out. Give it to your loved ones. जति लभ बाँड्यो उति नै बढ्ने हो. So now I'm going to take a goodbye from you and I'm going to enjoy my dish. Thank you. All the best. See you in my next video.